Being Iris Reventa. Letter. Kwenta ay ikatataman yun. Sa talikos puso, ang pag-iisip kayo, at nung may kalimayo, magdayaway tiyak. La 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 ang pag-iisip kayo, at nung may kalimayo, magdayaway tiyak. Itinagandi Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Iako at pumakada kayo. At sa natipon-tipon tayo itagundaway, nagyaman iti Diyos, kadagiti parabor kinimbag na, idawdawatan tayo matagiti minatay tayo, ni Benjamin, ginaming nga dimawat, ipanang ikapaasi, ikararwa, minatay da, kasta mga pagyamanan tayo ti Diyos, kadagiti parabor kinimbag, kay papain na kada tayo. Tapno nga maikaritay ang makiranot iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasigan managaya. Yatay amin ko na tayo, agkon kesapa, iti Diyos, aman nakabalin amin. Yan kada kayo magkagabsan, na siya nakabasulat. Iti panunoy ako karami, basol ko, unay. Isungat pagpakaasi at kin Santa Maria, magnanayon na Birhen, kadagiti apit ng Celestial sa Santos, yan kada tayo magkakabsa, kay kakaasi na kumari, kaya ako tayo ka Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ipan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kaasyan na kami. Kaasyan na kami. Kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kaasyan na kami. Kaasyan na kami. Kaasyan, kaasyan na kami. Pumararag tayo. Manangaasi a Diyos, ipaay mo kadi, dati panangrambak may ti panagungag ni Kristo, patauden na ti amin na tiyempo, tinapaigpaiso a kinasingpet mi. Gapuken apo meso Kristo nga anak mo kat Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ikitimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana.
Ti maibasa na daw iti arami dagiti apostoles. Inserek dagiti agbanbantay kadagiti apostoles ket pinagtakder da ida iti sanguanan ti Sanhedrin. Kinuna ti kangatuan na padi kadakwada. Nainget ti panangbiling mi kada kayo adi kay mangisuro itinagan daytoy a tao. Itahin nyo ti arami tiyo. Nagwarasen ti panursuro ti intero nga Jerusalem. Ket dakay tupay nga ipabasol kadakay ni ti papatay na. Simungbat ni Pedro ken dagiti dadduma nga apostoles. At adda ngagtungpal kami ti Dios ngem iti tao. Ti Dios dagiti amma tayo a pinagungar na ni Jesus a pinapatayo babaen ti panangilansayo iti krus. Intanok na ti kangatuan ti makanawan na. Kas Pangulo ken Mangisalakan. Tapno ikkan na dagiti Israelita, iti gundaway nga agbabawi kadagiti basbasol da, tapno mapakawanda. Da kami ti pamaniknay kadagitoy. Kastame ti Espiritu Santo nga inted ti Dios, kadagiti agtunog ken kuana. Kasta unay ti pungtot dagiti kambeng iti Sanhedrin, anakangeg iti daytoy, ket inkedeng na mapapatay dagiti apostoles. Ti sao ti Apo. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Iti amin na tiyempo agyamanak iti Apo. Yaktuak sardeng amang idaydayaw ken kuana. Padasen nyo ti kinaimbag ti Apo. Nagasat ti tao nga agkamang ken kuana. Dagiti agarangit iti dakes busuren na. Ket awanton makalagip kadakwada inton matayda. Umawag dagiti nalinteg iti Apo ket ipangag na ida. Tulungan na ida kadagiti amin a pakarigatan da. Umasideg ti Apo kadagiti maupay. Isalakan na dagiti awanen a pulos namnama. Adu ti pakariripukan ti tao a nalinteg. Ngem isalakat ti Apo kadagiti amin a pakarigatan na. Umawag dagiti ket sumbatan na ida. Kaya kami sila ang karpang panunod. Kaya kami ikanta. Hallelujah, hallelujah. Hintay ang kami ikanta. Hallelujah, hallelujah. Di Apo at ako makada kayo. Di pa na kay waragawag sina San Juan nga ebanghelyo kasi sinusurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na natantanok nga miti so amin ti umay nga aggapo iti ngato. Tagadaga ti agtao iti daga. Ket sawen na dagiti naindagaan abambanag. Nangakngato nga miti so amin ti umay nga aggapo sa dilangit. Paneknekan na tinakita ken nangyeg na. Ngem awan umawat iti mensahe na. Iti asino man nga umawat iti mensahe na pasengkedan na apudno ti Dios. Tati imbaon ti Dios sawen na dagiti sao ti Dios. Tainted ti Dios ken kuana ti espiritu na. Ti ama ayaten na ti anak na. Ket impaima na ken kuana dagiti iso amin. Ti si asino man a mamati iti anak maaddaan iti biag nga agnanayon. Si asino man nga di agtulnog iti anak di nan tumaragpat ti biag.
No di kat agtaeng ken kwa na tipong tot ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ri na entay paylaeng ti ah, panahon ti panagunga tatay pala ti maikatdua Divine Mercy ti Domingo magdaldalyasat tayo ti panahon ti panagunga ket nagpintas dagitoy ori ti umunang maibasa ti Acts of the Apostles ti aramid dagiti apostoles no gamin no dagiti agbasa ti Biblia tapnohaan kayo nga maalilaw ti pangyarugyan nyo dagitoy New Testament for Gospels Matthew, Mark, Luke, and John then Acts of the Apostles no diya ti basaan no mga kumpletong amin di jayan numalpas mo ti New Testament isarunong di Old Testament no kitaan nyo inurnos amin ni Apo Jesus kasla kumanagkas yan on na ni Kristo iti tinga nyo kano basaong amin dayto yan ni Apo Jesus maawatan ton uray di ununana aging gana dagiti paltiing dagiti propeta ken panakpan sa tilugo nagturong amin ken ni Apo Jesus haan ka nga agkamalino basaon na nagturong amin ken ni Apo Jesus nakay magaming nataduma karinogyan nyo ijay Genesis kapang kayo ti Leviticus Numbers lenteg dagiti iso dagiti hangga agsidsid ati nagpisi kukuna tapi keje kukuna tadda kulibangbang na iso sa uso tata ang kay agsida dagiti awan siksik na ay ijay na nakayasay na San Emilio di damay sang barangay na nagsidsida ti iga tanda kaya na kami apa nagsidsida nagadunga pulutan dagiti ano idda di Old Testament hamo nga kompleto amin ijay at kamali no irugin ijay New Testament aging gana kin ni Apo Jesus ito'y masanaran na amin na ito'y nalawat ti kayat na nga amin na i-connectar kin ni Apo Jesus. Ura di Old Testament nakasagana, imbagbagana, nga impalpaltiing na nga umay ito, ti manisa na iso na ito'y ramrambakan tayo. Nohaan na nagungar ni Kristowan mga inaaminan. No kumano, ipaltiing da, imay ni Apo Jesus. Nagtutuo, nga iyanak, nagtutuo, natay. Nohaan nga nagungar, nagbaling na useless. Awan siya sabi na amin. Nga gapo ti may sa nga event kanya dita pa nagungar na binalidate na amin nga imbagbaga na pinanagnakan na nga pud no amin. Anya tinaited kanya day di nakita ni Kristo nga nagungar at at di kurud haandan nga agbubutan iso nga sapol ko mga tatayugan nga Kristiyano sino kurud tayo nga magipabla atin ni Kristo. Tatayo mo dumag nakatulturid tayo na maipapantibiyag ti sa bali kung nubiyag ni Apo Jesus ni tay pay amo piman Katoliko, nabiyag ka ti sa bali, apo, nadala ka nag-post ti kontrobersyal, apo, kabisan ko tayo amin, nandun ni Apo Jesus di tayo amo, piman, mabukbutan, nga mag-share. Kita nyo na ti adalan, nanya na pasama, hindi tayo panpanday na ti apostol, kitaan nyo, apostoles, pinakira di ti San Juan at San Dietrich Kinunata, haang kayon Apolos nga agsao, may papankin Kristo ta amin nga agsao may papankin ni Apo Jesus kanya dan matay. Mapatay. So baru ka nakabali di Domingo di gospel tayo nakabalunod ti ruangan. Nakasira ngam napanlatan ni Apo Jesus hindi pa napatibkeran dan. Ibig sada into na sumarno nga Domingo, sumarsarno nga Domingo aldagon ka bumabanto ti espiritu kadakwatan. Pagsaon nan to amin di nga si tuturod. Kada talaga ti apostoles anya ti kunada kangatuan apa di tinang ibaga na ingat ti bilin na nga di kay mangisuro-suro itinagan da ito atao ni Kristo ti bagbagada kita nyo ti aramid yo kung nagwarasan di panursuro yo ti endero a Jerusalem mabutin danta umadungat nga umado ti mamatikin ni Apo Jesus idinagungaran umadudan ket kayat yo pa nga ipabasol kada kami ti ipapatay na wala dali sa lidrin nga nagtindas timbagan ni Pedro anya ti kunana at adda nga agtungpal kami iti Dios ngem ti tao ti Dios dagiti amma tayo ang pinagungat na ni Jesus na pinapatayo babaan ti panangilan sayo iti cross haandan nga aglumag napaturudandan mayaten o kunada garutan ka uri ni San Pablo no babasaan nyo di sursurat na ti sumarsaruno iti nagparang ni Apo Jesus ay nagbulset isunan
kunanan ka, haanan nga siya kagbibiyag ni Kristo, naununad ka tiyan, ni Kristo ti agbibiyag kanya, kunanan. Haanan nga ni kaya siya kagbibiyag, ni Kristo kagbibiyag kanya, iso hanggang kabutan ti patay, hanggang nga kabutan ti ruruman, hanggang nga kabutan ti, ano yung kabutan ti madusa, tapayan, ni Kristo ti agbibiyag kanya na. Iso nga uri da Pedro, nagwa, idito yan, so marunong agwaras da, may sa tinagpatulad kanya da niya diyan, nagungar ni Apo Jesus. Namati da, kinmarikrik na da, nga nagungar ni Apo Jesus. Kaya ako, tadi ko nga matikarit na kanya tayo. Concert tayo amin nakatanong, nakmanan, nagagagagat tayo at trabaho. Ako ang problema na katakasapulan tayo at trabaho, tanong tayo at trabaho, sadot tayo man. Kasapulan tayo at kasaniwana, mali mo nga pante lumang dawat nga kanayon madi mga uyas asa tayo ti pamilya tayo ti sabali masapol man na ay tigaag tayo ti trabaho nung ti kangrunaan ti amin anya na ti may sana kangrunaan iti biyag tayo di kuma magiturod tayo ken di ti kangrunaan nga kitaan tayo ni nagungat nga Hesus nga iso ti magpatibber kanya tayo iti panahon ti upay hanggang mabuteng hanggang maabak abaya adang kulata namnama iti panahon ti sakit ya mo no ti kayat yung sakit. Adang tulatapan nakaagas. Kung sakit mo kasakit tinakang taman nagapal ka, ugong ko na mawan agas na data ore ka ta uminom ka ti holy water. Maagasan. Ore na niya nga saksakit tayo, kaya na nga agasan. At dalatanang nama tayo, hanggang nga mailano sa igta nga sakit. Problema ko na tayo, niya ti kadadaktilan nga problema nga, kadadagsanan nga problema nga, ikarit tayo kung mga kuna tayo nga kaslaawanan ni Diyos. Lagi po niyo, gituok ni Apo Jesus, idi agkararat, ibantay olibo, naglinuot, tidara, Apo ko naman, lumabalbalit, ikatang dito yung akupat ipanad sa kabang, ngam, ipagayatan ti, natungpat, sinarangat na laptaran. Hindi ang matipagpagana kanya tayo. Nganuman pa, yung problema nga napakarikutan, sarapatan tayo. Masapol nga arakupan tayo, taanya ng nama tayo. Nagungar ni Apo Jesus, makipagungar tayo tupat, mahantay man, magunkod dito yung gabiyak, basta na po, pamati tayo yung kuwana, makipagungar tayo yung kuwana. Iso nga dagitoy, o dagitoy apostolesan, idi sinitar da idan, nga kunadan hangkay nga sasauhaan kunana, haan nga tao ti surutin mi, Diyos. Nagmayat ko mga di pay prinsipyo tayo ti biyak tayo, haan nga ti pagayatan ti tao ti surutin tayo, anya di kay pagayatan ti Diyos. Nagmayat ko mga na kaya tayo ti sumaranget iti panlubog iti biyak, kaya tayo ti lumaban ta kaya at damay sa nga ta arbas tayo, anya di ta ni Kristo nagungar kada tayo. Kadatan gapo da daytoy nga panagungar na, iso ti ibibiyag tayo, kuna na nga rugto, we are Easter people. Tattao na tayo ni Kristo, nagungar. Haan na tayo nga tattao ni Kristo nga nailansa. Adda pa nagungar, haan na tayo nga tattao ni Kristo nga natay. Wala oray taangot mo kadarupa mo na kas na natayan ani tagarigatam latamo ni Kristo nga nagungar. At ano dadto maga kadadagit ti tattao nga oray no adamot kanit na nakarupanget ay laeng adamot gamit na nakarupanget ay laeng dagiti nga mapapnag. Nagdagiti nga mapapnag na tao. Adamot kwarta na minimot dinagasgaston. Agaapaan da tumagi ang sayang. Kadagiti tinatawad da sa likwana ada bata daw kas na dadatay. Handa na makapagragsak, handa makapagbuwar. Tapay yan, agkampang kayat na nga paat ko. Dagiti makikumukumplik iti biyag. Successful mo dagiti anak mo, napaya kada pang pamilya, napaya ano, grade 1 no successful di ka arubang ka, maudkod do ta puso, kaya mo kasi kala. Hindi mawag ka. Nabisin na siguro. Di magpagana kanya tayo, anya nga sitwasyon tayo, masapol na tattao na tayo ni Kristo, anagungan. Uri niya raramidan tayo, masapol na si tatankok niya, agragrag, uri niya puso tayo, tattao na tayo ni Kristo nga nagungan, uri na at napanubok, uri at napakarigatan. Itaan niyo na sa Santos, uri na kita apostoles. Wala, hindi ka maudyanan na dagiti dadtunga, at na ilansang, at na abak, at na iruruman.
Uray no anya tinapaspasamak nga kalpasan nga nagungar ni Apo Jesus naduma-duma nga istorya ti panlakadusa ngem apaya nga nagsanto da. Apaya nga isuda ti nagbalinda nga makigagkagwan iti Dios ti rupan-rupa apaya nagtalinaed da iti pamati da. Nagtalinaed da nga napudno. Kitaan niyo dagiti gadluma nga sa santo ka ag-research kayo. At apay hanga gurunok jay bagbagita. Hanapin ni Santa Teresa de Aguilar sa diyan. Manotabunan. Haan nga agrupsa. Puminpintas. Nagmayat ko nga natapintas yun, iton matay kayo ko puminpintas. Nagtata si bibiyag ka pa yung mga mingas, tama gron-gronot tarong pa. Inggi imot ka na inggi tirorot mo gamit din agad, di ka marurok ka talaga. Ha? Puminpintas, tapaya, naka-ulit na iti Apo Jesus. Nalawag, di jay turong ka. Kasi ti bagbaga na kanya kayo nga, uray yung anya makaspusan ng tilubo. Uray ngumina mo no lumaka ti gasolina at nantulak na. Uray adot sida saka na makinisa mo no adot sida alam manaragsak ka lang ta. Kasi nga ibiyag tayo ka maikonektar amin kini Apo Jesus. Naragsak nga pan nakaikonektar. Dahil ti tao na nga nagungar. Haan nga daytay puros reklamo, agsaksakuntip, masaksaktan, nagbalay anya na ganan, masasair diri nana, tapayahan nga nadalos, ay awanan si bibiyag kapay ngam na tayo. May payati si bibiyag, na may mayati agbyag na tao ni Kristo nga nagungar, na namnam ay tiwagas na. Wala na pa'y dito, nudumtan ti kundaway ti panakaupay. Anya manan, salmo responsoryo. Umawag dagiti nakapoy iti apo ket sumbatan na ida. Wan, adda pa nagkapoy hangtay nga ibiba. Adda pa nakaabak, pan nakaupay. Mamanya teramida, mapan ken ni Apo Dios agkararan. Dahiti mo ti banghelyo tayo ni San Juan. Anya ti kunan nati aggaputi dagiti taga-daga ti sa bunda, may papanti daga. Ito'y daga. Kung dagiti naggaputi nga to kunan ni Apo Jesus, maipapan ti Dios ti ibagana. Kinapinpintas mo't no ti iburburay tayo, no napipintas mo't ti ranranod tayo ka may papantin ni Apo Diyos, ito nasaya at launan. Dati pwede sa sangka ibaga, tatakayo nga nataangan, nasaya at tibker di jay pamatiyaw. Napadasan nyo tinagnag na nga napan nakisimana nga narigrigaan, natibker di pamati, isang salud-sudin tatak kas ano mo ti panangyala, tinday ka pamati ka dagiti anak tayo. Nga puros cellphone kada puros ay ayam ti lubong da. Kas ano mo di pamati tayo at tintuloy suda mo ti ay agbalid nga nataengan. Maipatawid tayo nga takadakwada. Adang to nga takas lakan niya tayo, ti katibker ti pamati. Di nga ti karik na kanya tayo. Ana nga tay nakasansanto ka nga talaga tagalog debosyon mo nga mga bakbak katan patay kanton nagsanto ka dagiti agpon di na pa mo aglualo man nya mo datan agraman na tay kanto di na ka pailwalwan ang agbagay dapat mission tayo matimangi patawid mission tayo matimangi suro may papanti sa una po Dios mission tayo matimangi at latiw isa uni Apo Diyos kadagiti ubing tayo. Tano da tayo man, at least na kanya na ganan. Di pamati nga da kada tayo, isultumat, mangbiyag, dagiti pamati tayo, tanakabubutan katan, bumaspas ti mamati, agawon ti teknolohiya, agawon ti kwarta, agawon ti sanikwa, agawon ti dayaw, pataasin mo ni Apo Jesus. Kuno kan ka, pabubutan nga ibaga nga awan ton mangrambak ti panabungar, tapay awan ton ti mamati. So nga datayo nga si bibiyag, datayo nga matatao na nga nagungat, ihalatiw, mission tayo na dyan. Hantay maihalatiw, ano di tayo matpatyan, hantay maihalatiw, ano di tayo matiparik na, hantay nga maihalatiw, ano di dapat makita katatayo, nga ni Kristo ka nagungat.
may dapat kapag tawarin mida sabay tumatabay kami abay kanon di kumararat tayo kakabsat tapno na tayo kanda dito'y adaton tayo makaiayo kumay ti Diyos ama aman nakabalin amin Kaya ako bakit kahit may kaayo pa kay kapatigan pa kay Gloria ang tinagan na yan kastamay ang pagiging tayo yan di kadabukan di kasantuan dumanon kumaken ka ako dagiti karkararag ken sakripisyo mi tapno babaen ka imbag mo madalusan kami ket maikari kami ang makiranod kadagitoy sakramento at audan ti panakapasanto mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pagno na ya may karigat rumbeng anong migat patay sa lakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidayawang ngem nagruna una iti dagiti a tiyempo. Ipan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Kababaen ni Kristo dagiti anak ti pudno. May pas nga ida iti agnanayon abiyag. Kaya't mailukat ka dagiti mamati ti ruangan ti langit. Kababaen da iti ipapatay na pinarmek na ti panakatay mi. Kaya't babaen da iti panagungad na insubli na ti biyag kada kami. Anan sata agrag ko ti sangalubungan iti panakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungad. Kaya't dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikanta dati himno ti panakaidaydayaw mo kaya't kunada adi agsagday. Santo Dia, Diyos naginihan ng Pasko, ilangit din nagdapat mo, dahil ibagay na sa Pudno unay apo biig ka kinasanto at sikatigo buhayan ti amin at kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paimo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adawton tapno pagbalinam kati paaymo ida kada kami abagikan dara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak pay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtuto ok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alarin nyo kat mangantay amin iti daytoy tada iti bagit isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Basta matakal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alawin niyo katuminong kay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag. Isu a maibuyak to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan niyo daytoy a pangilaglagip tiyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarut pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungag ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannatay salakan. Agyaman kam ken katay paay mo a maikari kami ngata ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ta. Dawaten mi apo tada kami a magirango iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayon kayat na anajusan. Laglagi pa met nila yung Santo Papa ni David William nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pa pay apo dagiti kakabsat mi kasi inangamat ti panabungar danto iti sidong takaasim. Awatem kat ida iti sidong taranyag mo pagakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met akaasim kada kami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon a biag ket magiranod kam to ken gasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isudaan na kapudno ang nagserbigan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapu ken Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknay mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay ko mararaw iti ama ket walwon tayo ti karanag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amen. Nagas na ilalim, ay kayang tumahan. Kailangan mo ikagayang tumahan. Ikinagin ituloy na ang pagsalitain. Ang pagkawati dadagiging ang kabasulgarati pinaka baybayon ang manunod sulit sa lagan awang tinig.
Dawaten mi kan kaapot ay salakad na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itlam kada si aayat ikapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong tataasim kada kami, kan kanayon kumalaing nga iti basol mailisi kami, ti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namahin mi, kan iti ay na Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O ako biya Hesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga gapukanyak ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no digat ti pamati ti iglesyam ket kas mayanurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ding gana. Ti kapya ti ako kan kanayon kumanga dal kada kayo. Iti napakumbaba si bibiyag, mamati ken Kristo ang nagungar. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kaya aming kapya. Agsa datoy ni Apo Jesus, tinagungar kada di tinatay, tinamnama kada tayo ti panagungar. Ti kordero ti Diyos sa maikat kada iti basbasol ti lobong, nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana.
Umararag tayo. Manakabalin kadagnanayon na Dios, baban ti panugungar ni Kristo, insublim kada kami, ti panagiranod mi ti agnanayon abiyad. Paadwem ka ti ibunga kadakam ti sakramento ti papatay ken panagungar ni Kristo. Ket punwem dagiti puso mi iti kinamaingeg, nga ited daytoy makaisalatan at araon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiyak ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awanting kada. Congratulations, Kenny Whitnell. Parawan, pamilyana, Cortez, takay amin nga family circle, Sisa, ta anak yun ay ta, tibuong agimo. Congratulations no, kasta nga dagbalay kay niya. Palakpakan tayo man ako. Nukas ng iragsak na kanyang brad, na nakaruar katata, sa nga ilian to, ti agragsak no mo ordenan ka. Nakatakot eh. O, sa nga ili, buong nga ilin to, ti agragsak, kinaghanda no, ordenan ka. Iapo at ako mga kata kayo. Kondisyonan na kayo di man nakabalin na Diyos. Kaya mga di anak, hindi Espiritu Santo. Dahil pasan din na Santo na misa, intayo ni ti ayat ken kapya di Apo.